A lu ai chyeju manap dahpawt kalang mi bai Karai Kasang a mungga hte asak hkrung lam hpe bai gaw gap ga, mungga npawt chyum ga hpe shawng hti nna, ningpawt ninghpang daw kaba 13 kaji 10, 11. Dai aprat e Yehowa gaw Sodom hte Gomora mare hpe garai n jahten yang, Zora mare du hkra, Yawdan hka a grup yin ginwang hkan e hka law nga ai rai nna, Yehowa a sun zawn mung, Egutu mung zawn mung rai nga ai gaw, Lawt mada yu nna mu wu ai. Dai rai nna, Lawt gaw dai Yawdan ginwang ting hpe lata la nhtawm, sinpraw maga de htawt mat wa ai rai nna, shan gaw langai hte langai hka mat wa ma ai. Mungga ga baw kadai hte hkawm na. Karai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum Karai. Shaning nnan kaw na shaning ting asak hkrung lam hpe hkawm sa wa shaloi, dai ni anhte kadai hte hkawm na, kadai hte hkawm sa na, shaman chyeju hte i, shaman chyeju madu hte i, anhte lata la na grai ahkyak ai. Mungga hpe yu ai shaloi, mungga mabyin hpe yu ai shaloi, Abraham hte Lawt sutgan grai lu su wa ai majaw, shara mi hta sha rau n mai nga mat sai. Mi sutgan grai n lu shi yang gaw, grai rai na, shanhte rau rau rai na, run run rai na, rau jawm nga ai, rau sha run run rai na, jawm nga ai rai nga ai. Ya sutgan lu wa jang gaw, n mai pawng nga mat sai. Ndai gaw shinggyim masha a myit jasat myit masa rai nga ai. Gumhpraw lu wa jang, myit masa myit jasat ni tsaw wa sai, rai dum wa sai, masha hpe hpa zawn n nawn wa sai. Rai jang gaw, shada da n mai pawng nga sai. Shan a nga rem ai ma ni mung shada da ga law hkat wa sai, rau sha n mai nga sai. Dai majaw gaw, Abraham gaw kasha Lawt hpe shaga la, e, an gaw ndai shara mi kaw sha rau n mai nga sai. Lamu ga mung kaji mat wa sai, an hka na she nga saga. Sa, lamu ga lata la na matu, an sa wa ga ngu na, Lawt hpe woi mat wa na, kai, nang shawng mada yu. Dai lamu ga ting yawng na ma ni re, nang lata la u, ngu na, Abraham gaw Lawt hpe shawng lata la. Asan hta tsun ga nga jang, Abraham gaw shi kaba re, shi kawa di re, shi shawng mai lata la, ngai gaw kawa, ngai lata la na, nga na mai galaw ai. Rai tim, Abraham dai hku n galaw ai, myit masa grai dam lata ai, kasha Lawt hpe shawng lata la shangun ai. Lawt gaw mada yu sai gaw, lamu ga ting hpe mada yu ai shaloi, o, shi yu dat ai shaloi, Karai Kasang a sun zawn da, Egutu mung zawn grai tsawm htap ai, sit lili ai, hka mung hpring ai shara re hpe shi mu jang, Yawdan hka ginwang ting hpe shi lata la ai. Grai hkrak ai hpe lata la sai kaw na gaw, ngam ai gaw, angam she rai sai gaw, Lawt lata la ngam gaw, kanang hkrak sa na, mi na hta n hkrak sai gaw, Lawt lata la daram n hkrak sai. Rai tim, Abraham hpa n tsun ai, Lawt lata la ngam hpe sha lata la ai ngu hpe mu mada lu ai. Shaloi Lawt gaw shi myi hte mu na lata la ai shara, Sodom hte Gomora, Yawdan hka ginwang gaw hpang e gaw Sodom hte Gomora tai mat ai. Dai shara gaw hpang jahtum Karai Kasang wan hte jahten kau ai. N hkru n kaja masha grai law wa majaw, dai mare hpe Karai Kasang matsat na, hpang jahtum Lawt grai hkrak ai ngu na lata la ai shara dai hpe Karai Kasang wan hte jahten kau ai, ngu hpe mu mada lu ai. Abraham gaw Lawt lata la ngam hpe lata la ai. Rai tim, Abraham gaw Karai Kasang a mungga ga sadi shi hte rau rai nga ai, ngu ai mungga madu Karai Kasang hpe lata la ai. Dai majaw hkap la lu ai chyeju gaw grai kaba ai ngu hpe mu mada lu ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba kaji 14 npu hte hti mat wa yu yang, ya Lawt gaw da Abram kaw na hka mat wa ai hpang, Yehowa gaw Abram hpe shaga nna, ya nang nga ai dingdung dingda sinpraw sinna mada yu u, kaning rai nme law, ya nang mu nga ai lamu ga mahkra nang hte na a amyu matu ni hpe prat dingsa ngai jaw na made ai, na a kashu kasha ni hpe mung ga nhpu zawn ngai mayat maya shangun na mawe ai, masha langai ngai ga nhpu hpe dang hti yang, na a kashu kasha ni hpe mung dang hti na mu ai. Rawt u, dai mung a dingdung de mung, nda de mung, dinghkren hkawm yu u, kaning rai nme law, dai mung ngai nang hpe jaw na de ai, ngu wu ai. Abram kabye du ai lamu ga mahkra Karai Kasang jaw ai ngu hpe mu mada lu ai. Ning re Abraham hpe Karai Kasang jaw ai gumring gumrat ai kaba la ai chyeju gaw, dai ni anhte n mai lu sani, she mai lu law. Galati laika daw kaba 3 kaji 13, 14 hte 29 hta asan hta mu mada lu ai. Dagam dala hpun hta noi jen da hkrum ai wa gaw, dagam dala hkrum ai wa re da. Yubak a majaw dagam dala hkrum na anhte a matu wudang ntsa Yesu Hkristu gawng malai hkungga dai si hkam ai hkye hkrang la chyeju hpe anhte kamsham jang, Karai Kasang Abraham hpe jaw ai gumring gumrat ai chyeju hpe mung, dai ni anhte lu la sai. Dai majaw madung gaw hkye la Madu Yesu hpe anhte lata la nna, dai Madu hte rau shaning ting rau hkawm na, dai ahkyak dik re. Shaman chyeju n ahkyak a ni? Ahkyak ai. Ja gumhpraw n ahkyak a ni? Ahkyak ai. Rai timung, dai hta grau ahkyak ai. Shaman chyeju Madu Yesu hpe shawng lu da na ahkyak ai. Dai majaw, shaman chyeju Madu Yesu hpe nang lu da ai rai jang, nang ra ai lam, ra ai lam mahkra hpe Karai Kasang jaw na re, dai ahkyak dik re. Dai majaw, shaning ting, nang hpa hpe lata la nna, lawt zawn mu mada lu ai, tsawm htap ai, zawn nawn ai, grai tsawm ai, mu mada lu ai shaman chyeju hpe lata la na i? Dai n rai jang, shaman chyeju Madu hpe lata la na i? Nang lata la ai hta nang na re, nang lata la na gaw, na lata kaw re, nang dawdan ai kaw she nang na re. Hpang jahtum, nang lata la ai gaw, na asak hkrung lam hpe dawdan mat wa na. Dai majaw, shaning nnan kaw na, shaning ting, anau ni gaw, dai ni anhte zawn nawn ai myi hte mu lu ai shaman chyeju hpe lata la na hta, myi hte n mu lu ai shaman chyeju Madu Yesu Hkristu Karai Kasang hpe lata la, anhte myit masin kraw lawang kata hta up hkang shangun nna, dai shaman chyeju Madu hte rau shaning ting asak hkrung hkawm sa ga, ngu na mungga hte n-gun jaw ai yawng hpe Karai Kasang shaman ya nga u ga. Nang gaw tut rin ai Karai Wa, nye a prat hpe chye na ya ai Madu, na lata hte ngai hpe magaw, dai.